Y mi gente, con otro video más. Ahora tengo una Buick 2010. Esto es una Enclave CXL 6 cilindros. Esta vino con un fallo. Bueno, me la trajeron ayer, ya yo solucioné un misfire. Vino de otro shop y le estaban diciendo al dueño de esta troquita, o como de esta guagua la decimos nosotros, que necesitaba ignition coil, spark plugs y no era eso. También se aceleraba, bueno, se volvía loco, el throttle estaba bien sucio. Ya lo limpié. Este es un videito rápido que estoy haciendo. Entonces no estaba calibrado el throttle body, entonces le hice un relearn, un aprendizaje, y lo que tenía era el misfire. Por la razón que daba misfire era esta manga que está aquí, que es de la PCB ball, que va atrás, y tiene una aquí al frente. Esta otra, esta manga que es de plástico, estaba rota, estaba partida en el medio. Lo que hice fue que no la consigo todavía, estoy buscándola para ver si la consigo, y lo que hice fue que le puse otro pedazo de manga grueso, más tiene este cover encima que la protege del caliente, y se le quitó ya el misfire. Prende, déjame prenderla para que la escuchen. Pero ayer sí tenía ese misfire a causa de ese problema de vacuum que tenía por decirlo así, un escape de vacuum. Estaba chupando aire, y entonces eso daba que causara el misfire. Más tenía el código también del knock sensor, eso también tenía que ver con el problema. Ya no tiene código de knock sensor. Déjenme, antes de prenderla, déjenme que no haya nada en el medio ahí, que no quiero que esté todo bien. Solamente saqué este cover que va aquí, que no haya nada en el medio. Siempre antes de prender el vehículo, chequen que no hayan dejado una herramienta por ahí pegada o algo, y que no vayan a dañar algo. Sí, cuando llegó ayer anoche fue que no pude grabar el video. Ya era de noche, estaba bregando, pero voy a hacer otros trabajos más que tiene, como la wheel bearing del frente están malas. Antes está fría porque ya lleva mucho, ven, y aquí está como a 35 la temperatura, está frío, por eso está así. Hay que darle un tiempecito a lo que baja. Pero ayer se quedaba acá, volvía bajaba, y creo que se le apagaba a veces el vehículo al dueño del vehículo, se le apagaba, me dijo, a veces. Ahí va, se está normalizando. Ahora voy a mostrarle ahora el motor. Ahora está callado. Y todo era por culpa del vacuum leak que tenía la manga. ¿Lo ven? Ya está serenito.
Que voy a seguir bregando en ella porque estoy esperando por piezas. Como ven, hay un mojadero ahí de aceite. El dueño quiere que le ponga los gaskets de la tapa de las válvulas. Se le voy a montar los gaskets, ya los mandé a buscar. No sé si me llegan como para el viernes. Hoy estamos a miércoles. Tengo otro carro, un Honda Civic, que también lo tengo allá estacionado, esperando por freno, que también llega el viernes. Tengo unos cuantos trabajos que hacer, pero estoy esperando por partes. También mandé a buscar el gasket del intake, también porque tengo que removerlo. Mandé a buscar el gasket, limpiar esa valve cover, los covers de las válvulas, y poner todo para atrás también, para ver si queda mejor y no liquea más. Y de viaje chequear el power steering, que no haya liquidez por ahí. Espero que no haya que comprar nada más. Si no, pues hay que ordenarlo o ir a... Compré por Rock Auto. Rock Auto tienen buenos precios. Las piezas son bastante buenas. Ordené las partes de ahí. Y a ver qué pasa. Pero ya se le quitó el misfire que tenía. Y ponerle la wheel bearing, que también las ordené. Con esa, las que están malas, las dos. Ya tiene juego cuando le mueven las gomas y las llantas. Y no son los tie rods, son los wheel bearing que tienen juego ya. Cambiárselo, pero mi gente, los dejo con este video rapidito. Solamente era para decir eso, que cuando tengan un misfire, chequen siempre que no tenga escape de vacuum ni nada, porque eso también produce misfire en los carros. Y sí, tenía bastantes códigos, pero era a causa de eso. El knock sensor se volvía loco, porque como estaba shaking demasiado, pues por eso también daba ese código. Sí, porque cuando la primera vez que lo escaneé, tenía un montón de códigos ahí, pero era a causa de esto. A veces una cosita te puede sacar más códigos, y por eso hay que estar, ¿sabes?, bien pendiente de lo que uno está haciendo, porque si se vuelve, si yo hubiese empezado por chequeando los knock sensors, a lo mejor no hubiese dado con el problema. Me puse a verificar por el vacuum primero, porque como me dio código de idle, del throttle body, too high, entonces dije, bueno, vamos a ver, pues, o se está quedando abierto, o está bien, por estar bien sucio, o tiene algún leak. Y era que tenía un vacuum malo, y como lo lavé, pues entonces le hice un relearn también al throttle body, y ahí quedó más súper serenito ahora. Pues mi gente, Dios los bendiga. No olviden suscribirse a mi canal. Estoy aquí en el estado de Wisconsin, Milwaukee. Para los que estén buscando algún mecánico, aquí estoy a la orden. Dios me los bendiga y se me cuidan. Bye bye.